Hallo julle, hoop het gaan goed saam met julle vandag. As 'n lekker wintersdag vandag het buite nie. Kyk hier, ek is so excited. Ek is so excited, julle. Dis al wat ek lus is vandag nie. En ek het al gesoek vir hoe lank. But anyway, ek gaan vandag vir ons skaapsteertjies maak. Vir die eerste keer. Skaapsteertjies. Dan het ek vleesjoekie bygesit, want weet jy my husband het gaat ietsie, but anyway, ons gaan het maak. Nee? So ja, kom maak saam met my die skaapsteertjies. So julle, ja, ek gaan ons met plates aan. My potjie gaan opsit, warm maak, opsit. Dan gaan ek my skaapsteertjies eers lekker brys in die pot in. En dan, as dit lekker gebrys is, dan gaan ek eie bygooi. En dan gaan ons water gooi, dat hy kook tot volgende jaar toe. En dan kom ons terug, kom ons sit hom gou by. Julle kyk hoe lekker lyk dit. So ja, ek gaan al lekker. Hy feest goed, ek het niks olie gegooi, niks boter, niks nie. So gaan hy feest goed, ek lekker braai. Yes. Julle, ek is terug. Kyk hoe lekker lyk dit goed. Kyk hoe lekker lyk dit nou. Lekker gebraai. Eie olie, eie feest. Wat ek nou gaan doen is, ek gaan die ander vlees nou bygooi. Ek gaan het lekker haar kan julle oor vleesie bygooi. Dan gaan ek het een groot ei gehad, nee, een groot ei. Wat ek net so in reepies gesny het, want hy gaan nou lekker caramelize, ne, as ek het in die pot. So ek gooi het nou in. Ik ga nou een beetje zout ingooien, maar ik kan weer later van kijk hoe gaan het. Een lepeltje zout. Jalla, het ruikt. Oh, baie lekker. So, hulle gaan nou lekker gespeeld, hè. Voor ik die water ga ingooi, gaat hulle gewoon een beetje gespeeld en ik deksel opzetten. Hij gewoon niet lekker zijn job doen daar. En dan kom ons terug. Draai julle my pot het nou vir so 'n paar minute. Net gesteam met die eitjies in en wat, né? Ek gaan opmaak ek hoe lyk hy. Lord. Thank you for the food. Julle, dis nou ons eie feestjies en wara. Kyk daar. Okay, wat ek nou gaan doen is, julle, ek was nou regtig my eie goed, nee. My favorite chili powder. Kashmiri, ga gewoon waar ingooien, een beetje laat ik moet. Ik hou me aan het kikken, hè. Gewoon aan het kikken met post. Ik te veel, net zo. Zij gaan in. Ik ga gewoon dit zo roer. Maar hij is burning. Ga zo roer. Tjalla. Ik kan niet wachten. Het staat al even mij te lang. Ik word begin maar nou eerst. Anyway. Ik wil lekker daar zo. Ik ga nog een water ingooien. Dan moet zij nog koken tot niks meer. Kan ik weer water uit later. Smaak het. Zie ik jullie volgende jaar. Zo halfpad hier gekookt als ik gewoon loer niet, ne? Dat is mijn kip. Ja. Zo halfpad hier gekookt. Nou ga ik gewoon een pakje peper. Ik heb nog niet black pepper, ik heb nog white pepper, so ik ga dan nog niet. Hele pakje. En gaan ze nog voor lekker af, voor lekker koken. Zo ja. Dan nog gaan. Hij moet zo maar lekker koken. Smeer als ik die aardappels in gooi. Jullie gaan nog veren zijn. Ik ga nu die aardappeltjes bijgooien. En dan los hem dat het nou weer lekker. Ik heb ook iets zachtjes, nee. Ik heb ook iets aan. Een beetje watertjes bij gooien. En dan gaat het zo'n tomaat. Hallo julle.
De aardappels is nou so halfpad saag gekook, né? Ek het nog seker so 'n lepel oor van die oxtail flavored soep Shoprite. Right brand. Hulle moet my sponsor. Grap maar, ek gaan dit nou ingooi. En dan nog so 'n klein bietjie water, dat dit net 'n lekker sousie maak. En ja, dan kom ons terug, dan is ek klaar. En dan is my nou 'n lekker stukkerige sousie gee. Ja, Jello. Ik kan niet weg, hè. I can't wait. Jello. Mijn pot is klaar. Kijk hier lekker, ja. Zoals wat die anders. Nee, ik ga het nou opskip en ik ga nou hier. Ik ga het nou wijs. Ik ga nou skip. Jello, heb ik nou mijn bordje geskip. Kijk hoe lekker, lekker. Ja, dat is warm. Maar ik ga het nou eten. Nee, ik ga het eten. Met lekker brood. Brood, brood. Oh, ik kan niet denken. Het is warm, Jelle. Nee, ga maken wat Jelle ook. Maak voor Jelle schaapsteertjes vandaag. Lekker koud. Ik geniet het, Jelle.